sudah mendengar bahwasanya Allah Subhanahu wa taala memberikan nikmat yang sangat besar, yaitu Islam dan iman. Dan setiap nikmat kita wajib bersyukur kepada Allah supaya nikmat itu jangan sampai dicabut atau diambil oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antara sesuatu yang mencabut iman dan Islam, yang menjadikan kita bukan lagi orang Islam tetapi berpindah kepada menjadi orang yang lebih jahat dari orang kafir, yaitu murtad. Kalau sudah orang Islam menjadi murtad, maka tidak boleh lagi berkumpul dengan orang-orang yang Islam. Seumpama perempuan mengerjakan sesuatu yang menjadikan dirinya murtad, maka dia tidak boleh lagi berhubungan dengan suaminya yang masih Islam. Kalau masih berhubungan, maka dia hukumnya zina. Dan kalau punya anak, anaknya itu tidak mempunyai bapak. Dan selama itu ibadahnya semuanya dihancur selama murtadnya. Kemudian kalau negara Islam, maka dia disuruh bertaubat. Kalau tidak mau, maka dipotong lehernya. Tapi kalau negara Islam, bukan Indonesia negara Islam, tidak. Indonesia negara Pancasila. Jadi tidak bisa dijadikan hukum itu tadi. Yang penting kepada kita adalah supaya jangan sampai kita menjadi orang murtad tidak dirasa, tidak merasa diri sudah keluar dari Islam, tidak merasa. Padahal dia udah keluar. Ini kewajiban bagi kita menjaganya dengan mengetahuinya. Pada hari ini kita membicarakan masalah berapakah bahaginya yang menyebabkan orang Islam menjadi murtad. Lebih dahulu Habib Abdullah bin Husain bin Tahir bin Muhammad bin Hashim Ba'alawi telah menyatakan bahwasanya wajib atas tiap-tiap orang-orang yang Islam, laki-laki bini-bini, menjaga keislamannya daripada sesuatu yang merusak akan Islam itu, dan menjatuhkan hukumnya Islam itu dan memutus akan Islamnya itu, yaitu yang dinamakan murtad. Na'udzubillah min dzalik. Sesungguhnya di zaman saya telah banyak sekali manusia-manusia yang menganggap mudah berkata-kata dengan satu kalimat, padahal satu kalimat itu mengeluarkan dia dari Islam. Ini di zaman beliau. Ringkasnya di sini bahwa banyaklah kata-kata yang mengeluarkan orang Islam dari agama Islam menjadi murtad. Kita jumlahkan supaya selamat daripada itu. Jangan banyak kata-kata, jangan banyak bicara, jangan banyak omong. Apalagi kita di dalam jahil, bukan ulama. Berarti tidak banyak pengetahuan agama. Nah, mungkin kata-kata kita karena tidak mengetahui keluar kita dari Islam. Oleh sebab itu penjagaan pertama, tahanlah lidah dari banyak omong. Pada hari Kamis tadi kita di rumah sakit Martapura, rumah sakit Datu Jaleha, karena rumah sakitnya sudah tua, jadi ngarannya Datu Jaleha. Perawat
ada nang bini-bininya 3. Mbah itu pembantu bini-bininya 1, 4 sudah. Mbah itu nang menjaga mesinnya seikong, lalakian 5. Rimbah itu nang garing seikong 6. Mbah itu pulang nang mahibur bini 3. Lah berapa sudah? 9. Anak 2 11. Dokter pulang seikong 12. Dokter yang mengawali lawan dokter Surabaya jadi 14. Tapi sunyi sampai aku teguring mengaruh. Sunyi kada tapi ada yang bepandernya. Nah itu bagus. Bagus benar sudah. Nang di luar sunyi kecuali Yasin mendarau. Yasin mendarau konsolatan Kamilah. Tapi sudah ditangati, Mbak Yasin di rumah aja jatuh. Kalau usah di situ. Bingung hantu-hantu nang dihiga-higa situ bingung. Asa maras juga orang Mbak Yasin soal Kamilah, kada disurungi banyak. Tapi munnya masih aja kena terpaksa kok menukar panta. Suruh minum panta aja Mbak Yasin sudah lawan bel tidur aneh. Nah, pamaraannya motor nyaman benar masuk ke rumah sakit. Pabulikannya ya Allah, hibah. Abah goho ya. Kuriakan. Abah jangan sikong pulang kuriakan. Hendak aku bersuara tiap para sudah mati titit. Mbak motor nak lalu. Jadi sugianya jangan bercampur laki-laki bini-bini itu dikaretak gitu nah. Dimapa caranya supaya ya dimapa caranya ikam-ikam menjalani. Memang masing-masing pondokan hendak juga. Ya Allah, padahal pada papa melihat orang cuci darah kada juga cuma mahadang apabila silin datang belas silin bulik gitu aja. Nang untung orang berjualan es di Banjarmasin menangisan nang berjual makanan minuman sesudah abah guru pindah ke Matapura aja kada payu lagi berjualan. Nang sudah basubuhan buka orang berjualan payu jadi sepi orang berjualan di Banjarmasin. Nang sama-sama cuci darah yang tujuan menangisan tapi sahabah guru karena kada diberi makan lagi Senin Hamis. Nang sudah bersanggup nasi cuma makan di sini. Dokter perawatnya minta juga aduh kada ada lagi ya nasi rawan dan sebagainya. Pindah ke Matapura. Jadi bagus lah. Kita sudah tahu berataan. Kita takutan banyak pander karena kita kada alim. Jangan-jangan pander kita ini mengeluarkan kita dari Islam. Lalu kita hukumnya berzina siang malam. Laki kada berucapnya itu, kita nang berucap. Nah itu mbahnya pokoknya anak kita semiakannya ben si anu padahal lain sudah hukumnya. Jadi ini nang wajib babanaran. Kalau Islam alhamdulillah sudah 2 kalimat syahadat. Iman sudah. Cuma nang mahancurnya ini nang memindah kita dari Islam kepada kekafiran ini diantaranya yang paling banyak adalah di pander. Oleh sebab itu ujar arwah guru Saman galuh-galuhai jangan banyak omong kena matinya tanganga ujar sini iya kan tanganga jasidin matinya. Oleh sebab itu abah zaman sekarang tapi kau lagi mendapat manusia
Sebab abah rajin apabila bepandaran itu ada kakawalan kita nang bepandar juga begagayaan macam-macam. Padahal abah tuh khawatir benar dari gagayaannya itu kalau termasuk di dalam kata-kata nang keluar dari Islam. Jadi lebih baik kita kada mendapat manusia daripada mendapat manusia nang pamandar, nang akibat pandarnya itu mairit akan masuk kepada murtad tadi. Itulah jadi abah mengundurkan diri sekarang. Ditambah lagi fitnah-fitnah zaman sekarang terhadap diri abah sangat meningkat dan sangat bertambah-tambah fitnah kepada abah dan kepada istri abah. Jadi kita menahan dari fitnah itu, maka tetapi kalau lagi berhubungan SMS abah kada menggaduhi lagi. Sampai telepon banyak abah tutup, handphone banyak ditutup. Karena sudah macam-macam sekarang ini. Bini-binian yang bujang-bujangan sudah wani mengirim surat lawan gambar dan sebagainya. Tidak ada lagi malu dan takutan dan macam-macam. SMS beberapa kali bulik macam-macam, isinya kurangnya normal aja, isinya ulun hendak. Sambungannya apa kadang-kadang menerusakan lagi. Tentu ulun hendak lawan pian ya kada. Cuma aku kadang menyambung lagi bacaannya. Nah ini udah fitnah luar biasa. Membuka pulang ijazah ya kalau musafahah, musyabakah, mu'anaqah, mula basul sikar, mula subah dari basul khalqah nang maharap lawan Allah Subhanahu wa taala dengan jalan itu Tuhan memasukkan dengan rahmatnya ke dalam surga. Dapat fitnah ganal juga. Sampai abah dipadahkan orang menjual akan agama dengan harga 3 juta dan 5 juta. Ada lagi yang mengirim SMS bahwasanya abah semudah itu menjamin orang masuk surga. Ada lagi yang mengirim SMS lagi bahwa abah itu lebih harap daripada nang tuha-tuha dan sebagainya macam-macam lah. Jadi ringkasnya zaman sekarang fitnah sudah bertubi-tubi. Sesuai sebagaimana Rasulullah limbah sudah Marina Sirin meninggal, maka fitnah besar-besaran datang kepada Rasulullah. Sesudah Guru Saman dan Salman Jalil dan Haji Ibad meninggal, maka wani masyarakat terhadap abah. Waktu nang bertiga itu hidup, kalau pemerintahan hendak main-main non abah, Haji Ibad nang maju, Haji Ibad nang maju. Nah, di pemerintahan. Kalau masyarakat nang awam pina bawani malilon abah, maka di situ Guru Saman Jalil nang datang ke rumah orang itu, mendatangi itu ini macam-macam. Nah, kalau orang ulama nang macam-macam lon abah, Guru Saman menghadapinya. Sekarang Guru Saman kadada, Salman Jalil kadada, Jibat kadada, maka terbukalah seluas-luasnya orang nang berani lon abah. Adapun abah tetap aja kada wani malawan. Abah kada bisi ilmu balalawanan itu kada bisa, kada bisi. Babinian di rumah aja temunya macam-macam, non abah kada bisa melawan nih. Paling abah berpikir hendak menambahi itu aja. Kada hendak balalawanan itu kada hendak. Sebab bini abah ini kan bisi abah juga nya mintuha. Nah dan kula warganya kan banyak nang lalakian juga. Namun abah ini berbuat jahat lawan bini, kalau kula warganya kena menyerang nang sudah nang betungkat ini. Betungkat ini tahulah bajarin kemari Allah Ta'ala jangan nulungi ya tidak rabah. Aturannya nah dua ikung nah dipingkuti mintuna berjalan supaya jangan goyang berjalan. Cuma asa supan juga. Seikong bindi di sini, sikong di sini, maka bertiga kada adil aja. Jadi biar sudah menyerabah-rabah. Oleh sebab itu anak abah seikong nang pinandung melihat abah hendak berdiri bertungkat, langsung dirangkulnya tangan abah, dipingkutinya pulang sebelah sampai kamarinya membawa. Itu ngarannya orang nang paham lawan orang Tuhan. Nangka ini orang tua sudah caranya usia sidin labah sidin mau lalu dipingkutinya itu siapa orangnya ayam kok. Nah, banyaknya bisi tapi kada terpikir kayak itu bukan kita memenangkan nang seikong itu mengalahkan yang lain kada nang lain hendak dua cuma kada wani.
Ada nang wani juga cuma takutan. Nah itu juga tuh Pak. Kalau dokter mau sulakan pakai kursi roda, mahajatakan nang menunjul pulang. Sifat abah tuh kada mau uyuakan orang lamun kawa. Kada mau uyuakan orang lamun kawa. Ya lamun terpaksa, ngaran lagi terpaksa. Waktu umrah melihat tahu kan, nang aku tuh keluar pada kursi roda, Pak berjalan lah nih. Kenapa? Kasihan kawalan ini mah angkat itu nih, berdua mah angkat sorong di kursi roda, baik beturun berjalan mati nyerabah mati zahid karena indah banget nak menyusahkan orang lamun kawa, mun terpaksa ada kawa lagi. Nah, jadi itulah sebabnya abah jadi dipimpin guru banyak menyendiri sekarang dalam kamar. Kadang-kadang terima tamu nang masuk dalam kamar. Dan kada masalah agak rahatan abah nang kada berbaju, tapi kada bersempol datang tamu, inya hendak bana berdapat silakan masuk. Banyak masuk melihat, oh sempolan kada ada, baju kaos kada ada, kopiah kada ada, bingung tamunya berhimat, bajas, badasi, kopiah hitam, urang-urang pindah berpangkat lagi, dai sejuta umat lagi, nang menghadapi kayak ini bingungnya. Abah kada tahu kisah kayak itu pang, semati asal eler aja jangan terbuka, untung. Lo daurenya apa aja unda jadi disambut sidin angkal sing bajuan itu aturannya untung benar unda artinya melihat sidin rahatan seksi. Maka susu abah ini begono nyebal lamak belamak 71 timbangan sudah umurnya sampai 100 kayak apa kayaknya kamu lebih nandu lagi sama